kan? Gaji RM8,350, pakai 4-wheel drive. Ada sebab kadang-kadang dia bawa pakai 4-wheel drive. Ada orang tu bawa pakai 4-wheel drive, dia terpaksa bawa 4-wheel drive, dia beli, dia guna 4-wheel drive. RM8,333 sebulan. Kau maha kaya ke? Oi! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan saya. Jumpa lagi dengan channel ini, Naskin Bim, channel yang cinta damai. Seperti biasa, dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Semoga kita semua dalam kondisi sehat walafiat, tak kurang suatu apapun. Saya doakan yang sedang sakit segera sembuh, dan yang sedang gundah segera mendapatkan kebahagiaan selalu. Tak lupa, salam persatuan, salam sopan santun, dan salam sukses. Manis di bibir berkata-kata, soheh dominyo dise, sudah naik harga, sudah naik harga. Kenaikan harga diesel membawa kesan rantaian kepada seluruh rakyat. Hari ini rakyat terkesan dengan kenaikan harga diesel. RM8,333. Bahasa kaya ke? Bangang ke bodoh? Bukan RM83,000 sebulan. Begitulah jeritan rakyat Malaysia saat ini berkaitan dengan kenaikan harga bahan bakar solar dan kenaikan biaya hidup di negeri kasino tersebut. Sebelum membahas hal ini, ada baiknya kita lihat lagi tekanan kaum Melayu Malaysia di era media sosial sekarang. Apalagi, mereka selalu membanding-bandingkan dengan keadaan di Indonesia. Hal ini justru jadi bumerang bagi Melayu Malaysia. Selama ini kaum Melayu Malaysia mungkin punya persepsi bahwa mereka kaum yang paling hebat. Negara mereka pun paling hebat dan paling makmur, apalagi dibandingkan dengan Indonesia. Hanya saja, persepsi tersebut pelan-pelan rontok seiring dengan banjirnya informasi di era media sosial. Kaum Melayu asli dan palsu di negeri kasino tersebut mulai terbuka matanya, dan mereka semakin tahu bahwa kaum hamba-hamba raja tersebut tidaklah sehebat yang mereka bayangkan. Dalam beberapa tahun terakhir, juga terjadi banyak diskusi mengenai perbandingan proses pembentukan negara Indonesia dan Malaysia yang amat berbeda. Hal ini juga menyebabkan banyak kaum Melayu Malaysia jadi stres, karena mereka seperti ditelanjangi. Mereka jadi sadar bahwa negara mereka hanyalah buatan British. Padahal sebelumnya, mereka amat bangga bahwa Malaysia merdeka tanpa pertumpahan darah. Mereka bangga karena merdeka lewat diplomasi. Tapi persepsi itu keliru besar. Merdeka tanpa perjuangan justru memperlihatkan kaum yang lemah, penakut dan pengecut. Hal ini pula yang menyebabkan Malaysia tidak memiliki kebanggaan dan jati diri hingga kini. Bahkan pahlawan mereka pun adalah prajurit British. Bagi orang yang paham mengenai martabat dan harga diri, hal itu tentu amat memalukan dan nista. Dan, yang tak kalah memalukannya, tentu saja kenyataan bahwa kaum Melayu Malaysia adalah keturunan pengkhianat Nusantara. Nah, aib kaum Melayu negeri kasino tersebut akan susah dihilangkan, karena sejarah tidak bisa diulang. Karena negara Malaysia dibuatkan oleh British, dan bukan cita-cita kaum Melayu sendiri, yang terjadi adalah, Malaysia akhirnya gagal pula membentuk satu bangsa dengan satu bahasa. Cacat bawaan ini juga akan sulit diperbaiki. Itulah yang menyebabkan kaum Melayu Malaysia selalu menghadapi tekanan jika berdebat dengan netizen Indonesia. Pukulan paling telak pula, tentu saja saat bahasa Indonesia masuk UNESCO. Hal ini membuat kaum Melayu Malaysia semakin frustasi. Karena bahasa Melayu Malaysia menjadi tampak kecil dan kerdil. Kaum Melayu Malaysia pun jadi terlihat kecil, lemah, dan bukan kaum yang besar dan hebat, seperti yang didongengkan selama ini. Sebagian kaum Melayu Malaysia pun mulai sadar bahwa selama ini mereka hidup dalam dongeng dan ilusi. Hanya kaum Melayu Malaysia yang benar-benar bodoh saja, yang selama ini masih tertipu dengan dongeng atau halusinasi bahwa kaum Melayu Malaysia merupakan bangsa besar atau kaum penguasa alam semesta. Hanya Melayu negeri kasino yang terlalu bodoh saja yang masih berusaha memberi label Melayu pada bahasa Indonesia. Hanya kaum Melayu Malaysia yang tak punya malu dan harga diri saja yang masih ingin mendompleng kehebatan bahasa Indonesia. Selain mengenai bahasa, hal lain yang menyebabkan kaum Melayu Malaysia bersedih adalah realitas bahwa budaya populer mereka tak sanggup bersaing dengan budaya pop Indonesia. Musik, lagu, drama dan film mereka tidak berkembang. Adapun industri budaya populer Indonesia berkembang amat pesat, bahkan menjajah Malaysia. Kaum Melayu negeri kasino tersebut tampaknya juga semakin minder karena prestasi olahraga mereka belakangan ini menurun. Terutama sepak bola
yang jelas jadi kebanggaan kaum Melayu Malaysia. Prestasi sepak bola Malaysia telah disalib oleh Indonesia, sehingga kaum Melayu Malaysia tampak semakin terpukul. Jadi dalam banyak hal, Malaysia selalu dipecundangi oleh Indonesia. Mungkin itulah yang bikin Melayu Malaysia makin stres dan iri terhadap Indonesia. Dan, di tengah situasi seperti itu, hanya kemajuan ekonomi yang bisa dibangga-banggakan oleh negeri kasino tersebut. Tapi malangnya, kondisi ekonomi Malaysia kini tidak baik-baik saja. Data yang dipaparkan televisi Astro Awani menunjukkan, sebanyak 68% masyarakat Malaysia saat ini berpendapat bahwa ekonomi mereka mengalami kemelesetan. Kata kemelesetan ini, mungkin maksudnya adalah kemerosotan atau kemunduran. Adapun persepsi masyarakat Indonesia terhadap kondisi ekonomi negaranya jauh lebih baik. Dalam masalah keuangan pun, masyarakat Malaysia juga jauh lebih buruk dibanding Indonesia. Sebanyak 53% rakyat Malaysia menyatakan bahwa pendapatan mereka hanya cukup buat makan-makan saja. Adapun kondisi Indonesia jauh lebih baik. Nah, berikut ini adalah paparan selengkapnya kondisi ekonomi Malaysia dibanding negara-negara tetangganya. 68% daripada rakyat Malaysia, mereka percaya bahawa ekonomi Malaysia kini meleset, dan kita dapat lihat di mana pandangan ataupun persepsi Malaysia terhadap kemelesetan adalah amat tinggi, termasuk juga dengan iaitu krisis kos sara hidup ataupun inflasi adalah lebih teruk di negara sendiri berbanding di negara-negara serantau. Selain itu, untuk kita lihat bagaimanakah iaitu prestasi ataupun perbandingan, kita lihat tinjauan inflasi berbanding negara Malaysia dan negara-negara serantau seperti Indonesia, Singapura dan Thailand. Boleh saya ringkaskan untuk kita lihat di mana Malaysia sebenarnya saban tahun daripada April 2023 sehinggalah Mei 2024 kita dapat saksikan kebimbangan Malaysia terhadap kemelesetan ekonomi negara. Saban tahun semakin meningkat apabila anda melihat graf ini meningkat sehinggalah ia mencapai pada tahap terkini sebanyak 68% yang merupakan komposisi rakyat Malaysia juga percaya bahawa kemelesetan akan semakin teruk di negara. Namun kalau kita lihat kepada Indonesia, mereka merasakan kemelesetan mereka berada dalam keadaan yang stabil, di mana kita dapat saksikan di sini kebimbangan mereka lebih kurang berada di tengah-tengah, lebih kurang 47 sehinggalah 5% mengatakan mereka tidak terlalu bimbang ataupun kebimbangan mereka berada pada paras yang sederhana terhadap kemelesetan yang akan dialami oleh negara Indonesia sendiri. Manakala Singapura, kita lihat antara negara-negara sini antara mempunyai kebimbangan yang paling rendah berbanding negara lain termasuk Malaysia, di mana kita dapat saksikan mereka hanya mencatat kurang daripada 40% sehinggalah kita dapat saksikan kebimbangan mereka terus menurun daripada April tahun lepas sehinggalah Mei 2024. Manakala Thailand mempunyai kebimbangan yang paling tinggi sebenarnya kalau kita catatkan, lebih tinggi berbanding Malaysia. Tetapi daripada segi prestasi kebimbangan mereka, kita dapat saksikan kebimbangan mereka daripada April tahun lepas sebenarnya telah menurun. Walaupun ia telah mencatatkan peratusan yang tertinggi kebimbangan terhadap kemelesetan negara di Thailand, namun kita dapat saksikan kebimbangan mereka telah mereda sedikit masuk sehinggalah yang telah direkodkan pada Mei 2024 sebanyak 66% iaitu rakyat di Thailand menganggap bahawa kemelesetan mereka semakin berkurangan. Dan seterusnya untuk kita lihat kepada krisis kos sara hidup di negara sendiri berbanding di negara-negara jiran. Kalau kita lihat di sini, Malaysia merasakan 32% pengguna ataupun rakyat Malaysia percaya bahawa krisis kos sara hidup adalah lebih teruk di negara berbanding di negara-negara lain. Kalau kita lihat di sini, manakala di Indonesia berkata prestasi ataupun kos sara hidup mereka sama seperti negara-negara jiran mereka. Manakala Singapura pula dengan 45% mengatakan mereka percaya krisis kos sara hidup di negara Singapura adalah lebih baik berbanding negara-negara lain, termasuk juga dengan Thailand beranggapan sebanyak 42% merasakan krisis kos sara hidup di negara mereka sama seperti negara jiran. Dan sini kalau kita lihat di sini kebanyakannya Indonesia dan Singapura merasakan iaitu krisis ataupun kestabilan ekonomi mereka adalah lebih baik berbanding negara-negara lain. Dan kalau kita lihat juga bagaimanakah rakyat Malaysia merasai lebih tekanan kewangan berbanding rakyat negara ASEAN sendiri. Kalau kita lihat daripada segi pengurusan kewangan, adakah susah dan senang? Kita mulakan dengan di negara Malaysia dulu, sebanyak 53% rakyat Malaysia mendakwa mereka hanya cukup makan sahaja. Manakala di negara lain, iaitu kita dapat lihat di Indonesia dan Singapura berkata mereka mempunyai pengurusan ataupun kewangan yang lebih baik dengan merekodkan masing-masing sebanyak 48% dan 44%. Manakala Thailand juga merekodkan sebanyak 47%, hampir sama dengan Malaysia, iaitu hampir separuh daripada rakyat di Thailand mengatakan mereka cukup makan sahaja. Dan secara ringkasnya, Malaysia dan Thailand merasakan mereka percaya hanya cukup makan sahaja, manakala di Indonesia dan Singapura merasakan tahap pengurusan kewangan mereka adalah lebih baik. Begitulah keadaan ekonomi Malaysia dibandingkan tetangganya, termasuk Indonesia. Selanjutnya,
Marilah kita simak keluhan masyarakat Malaysia berkaitan dengan kenaikan harga solar baru-baru ini. Di bibir berkata-kata ramah lagi we hok duduk jaya bukan amono sini bukan hok mengata soheh dominyo dise sudah naik harga. Kena kesan. Dia kata, oh, rakyat biasa takkan terkesan, takkan kenapa. Okey, dengar betul-betul. Katalah saudara mampu untuk mendaftarkan kenderaan saudara yang majoritinya pemilik kenderaan diesel ialah kenderaan lama, yang macam saya pemilik kenderaan diesel yang berumur saya beli kereta diesel 2012. Kenderaan lama. Dan tak percaya daftarkan. Okey. Ada cikgu kan gaji RM8,350 pakai 4-wheel drive. Ada sebab dengan dia bawa pakai 4-wheel drive. Ada orang tu bawa pakai 4-wheel drive, dia terpaksa bawa 4-wheel drive, dia beli, dia guna 4-wheel drive. RM8,333 sebulan. Kau maha kaya ke? Oi, Anwar! RM8,333 sebulan tu? Maha kaya ke, Bingai? Begitulah jeritan rakyat Malaysia berkaitan dengan kenaikan harga solar baru-baru ini. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi. Oke teman-teman, sampai di sini saja jumpa kita kali ini. Semoga bisa menghibur dan menambah wawasan kita. Tak lupa, salam persatuan, salam sopan santun, dan salam sukses selalu. Jika punya saran, silakan komen di bawah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.